Wetwau kapu wetwau. Tudi mukalasa ka chiluba. Tudi mukalasa ka chiluba. Tudi mukalasa ka kaku. Lelu tudi tubanga ni kubadika kumwato ni dikumi. Tubanga hai. 6 isambombo 7 8 mwanda mukulu 9 chitema 10 dikumi. Semena ipa bwipi. Semena ya bo imanaye. Mema ndimbanga kuno ambila penen bonsu. Mema kaya ndimbanga kubanga 1 ou moins. Allez, tubanga 1 ou moins. 2 3 4 5 6 7 8 9 chitema 10 bikash. Bikash. Pinje ou applaudissez. Bikash. Bikash, ça veut dire applaudissez. Nanku ndimso kunu konka mena yenu. We wadina de bangani. Mema dina jani. Kasam kuna. Tuma Victor Emmanuel Mwamba. Semena ipa bwipi. Et puis kala bikala pa bwipi nenkwe voilà. Semena ikunyuma kakesi. Bon. Nanku semena kabiji nonkwe. Mukalasa kakapo ça c'est bimpa mene bino dinwenzi. Nanku mpinjeu ndinu konka mena yenu. Wewa dina die bangani. Mema dina jani kasam gondam Toma Victor Emmanuel Mwamba. Bikash. Bon. Kadi wewe. Wewe dina die bangani. Mema dina jani kasam Sacha Ibn Rashid. Bikash. Wewe dina deba. Mema dina jani Beko Boyake Bravo. Bikash. Bravo mni Bikash. Nanku lelu tudi tuimba kabidi musambu wa ntambwa wa lumana midioko. Tubangai. Ntambwa la midioko tambwa. Mwakabuya muva mweba tambwa. Muva mukiba midioko tambwa. Ni mitenga ya tubindi tambwa kwa taweba. Tambwa kwa taweba. Nasha mwana mamweba. Tambwa kwa taweba. Nasha mwana mamweba. Pwa. Dia. Mwana kutuma. Mwana kudia. Mwana chishigu. Mwana nzala. Ale. Rashala bimpe.